Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilayna paloupui tuang e. Mark kabamv 4, karian 26 khou rui 34. Khoutei Jisu rui sa the, Tingkauh guangcdic kiu mi hei kum tuang e. Ganv khatpu rui kalau pwkhou naphun raulou the, zingbangc kalaan kamei zip kan khou ni, rak bam khou ni, kabuan tei thau patna daic thau the. Hei tei akumhna daic thau cho twmei kamei thay mak ge. Kandih rui reyliang khou kanui mi tangv kagui tii pat the. Kumna kagui khou tei nap thu minc pat the. Nap tei minc pat rap pui le kamei baengkhuay sina tai the, kalam thu taipui ganv tang the. Ravguangc guangcdic hei tabui lev kida khou cho, hamei thei, mi khang hei tabui latgiam sinsw khou cho? Mi hei ganaeng thu kumhmei tuang e. Lingkeipui ganv khou thu kandih namru khou nthiamliangmei thu swna linglou the, tiki hei tei lingkeilou lana thaupui ganv khou thu, ganv bang pang khou daicliangmei bang sw dat the, kachi tadi tadi baanc patna. Mi phuam khou tei kauh samhmei nruayna nunc rui kalim khou tei kabou duan e. Mi hei kumhmei latgiam mpeyna Jisu rui kaniw khou, kaniw rui chulou diu san latdyn the. Latgiam kazauh makna kaniw khou sa mak ge, tiki kaniw rana bam datpui ganv khou kamei rui mi guay tuang kaba guay tei kaziap nunc khou dinclou dat khwan e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei, ziandiangmei asei kaina guay thiu. Asei hei Saint Thomas Aquinas tuang feast aniu guay ruina, aniu guay tuang phuamling khou ningtow bam tuang e. Kamei hei Dominican tuang friar akhat, Catholicmei tuang amu akhat the, kumna katuang doctorate phangmei, Doctor of the Church, khatni latrik khou, leisu khou heimei philosopher, theologian, kamei hei heimei khat the twna phuamling rui khatni kandihmei guay rui thay bam e. Katuang taanv khou aniu guay ruina makumhmei ganv khou Summa Theologia, kummei thei kamei rui lu phouloumei Tantum Ergo, Adoration khou suanmei lu. Heikumna kamei ruina mpeyna taanv hei, gay kanmei tuang taanv hei ningting tuang khou kumna talou e. Kati hei ningtingmei akhat the twna maansei guay ruina chaklou bam e tiki, kamei hei akumhmei tuang panty swna lungclou kan cho? Kamei hei saint the, thanmei de. Maansei ganvsaekc rui thu, Saint Thomas Aquinas ningting lat khou na, intellectual khou na ning bam khou ni nuh e tiki, kamei hei saint, dai kanmei saint. Tiki kazanc khang angelic doctor khatni Prince of Catholic Theologian twna salou e. Samei kiu thu, kamei hei kaningting mpeyna khang kauh bam khwan sini, niam kanmei, alau lungningna phunghmeipu, heikum tina angelic doctor twna sa bam tuang e. Kapanty hei luai kei zay ni khou, aniu Poubauhmei Jisu Khrista ruina kakhou than khwan e twna sa e. Thomas, nang ruina atuang lam khou mpeyna hylou bam the. Heikumna nang tuang swan khang, khatni nang rui taanv taanv chuyna taloumei khang tei tabui la nina cho twna thanmei ganv khou, Thomas Aquinas ruina Poubauhmei khou daw kan e. Ramh khatna sini ai la ni mak ge tiki nang na de Poubauhmei twna daw kan e. Ramh khat sini la ni mak ge tiki nang na de Poubauhmei. Kamei ruina Ravguangc ma khou niam keyna, Ravguangc tuang zauzian rui padik e thei kakhang ramh kaguayna nai the twmei tei aniu guay ruina laatowlou khang nai the. Asei tuang gaychamv khou ruina aniu khang tabui tuang laatow tuang nai cho? I guay, Jisu Khrista ruina meic nunc khou nchammei ganv khou, latgiam swna metaphor, parables, hamei thei, kazat kazat khou ntheilou bammei tuang Ravguangc guangcdic tuang lam khou meic nunc ruina thay nuhmei tuang khang, how gay kamei tuang thiak, nking gay kamei tuang thiak khou nchamlou kan e. Hei kiu thu tabui ti cho tw thei, ganv khat pu hei kalau pu khou napbua ling khang kamei rui nap thu raulou khwan e. Nap thu rauloumei ganv khou tei kamei zip bam khou ni, rak bam khou ni, kabuan tei thau pat the. Kabuan thau pat lana reymei khou kanui, hei tang khou kagui pana nap minna tai the, tai bi ganv tang the twna sa e. Jisu Khrista rui sa e, zip bam khou ni, sa e, rak bam khou ni kabuan tei thau bam the. Guay aniu maansei gay thu, lungc gay singkhiumei guay, selan gaymei guay, zip nuh makmei mpeyna nai e. Tabui zaeng khou rui aniu gaanvmei dak khou kalaan zaeng taanv taanv makna liau bam khou rui, hamei thei lungc gay khou rui, hamei thei aniu khou mpeyna khang katuak katitmei rui nai bi zaeng khou ruina zip makmei mpeyna nai the. Zip kaimei khatni zing khou zaeng swsuimei twmei hei aniu khang kaipat daihmei e. Kaipat daihmei hei aniu sinsw khang kaganv chana laa khang nai the. Zip suina zipmei hei aniu khang dai kanmei suaihiam e, meicpumc khang gay e, akhatni bumaengh chaeng khang ni gay e. Heikummei zaeng khou ruina kalaan chaeng aniu tuang thau hei taanv suina talou kan ni the. Ravguangc tuang guangcdic khang rui khatni katuang gospel tuang kagun kaga khang rui nuanc ta akhangmei, simei gay makmei lat ta khatni kataanv ta nuh makmei, ravsuai ravdam khou khatni panty tuang karit, puipu tuang karit, nac nunc tuang karit, aniu guay ruina chabuan nunc tuang karit hei taanv suina talou bi kan khou, Ravguangc zauzian rui padik bi kan khou, aniu khou hei zip suina zipmei tuang suaihiam tei mphang e. Heikummei zaeng khou ruina napgui tei tabui thiak sina min pat cho, tabui thiak sina thau cho twna thay mak ge. Kamei zip bam khou de, rak bam khou ni kum thau khou ni. Hei ti kumna aniu khou tiilou kanmei tuang Ravguangc guangcdic tuang thu tei, ganaeng thu kumna nraulou bammei tei, tidai pat khang, tidai khit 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 pat khang, tidai pat lana ganv bang pang khou daic liangmei bang swna, nruayna nunc guay ruina kabou gangduanmei ti kumna, aniu panty khou ni gay kanmei tuang khou, aniu guay tuang talent bang khou ni do, aniu guay tuang kakum kaganv sinsw suimei, hamei thei aniu khou katina naimei tei sinsw sui bam khang, thiammei khou ni, daihmei khou ni, aniu guay ruina Ravguangc khou nghanglouna sinsw pei kan khou, meic nunc ruina aniu khou guangloumei ganv, khalou khang guanglou pei ganv, duplou khang guanglou pei ganv, akhatni aniu ruina baandaihna tiipei pei ganv nai puni. Heikum bi zaeng khou ruina Ravguangc rui tiiloumei tuang katinna khou tei aniu sinsw suina, sinswna, kata thuanc ku thayna, niam thay kayna bam ti thei, aniu khang charynmei tuang, hala lamei tuang kumna aniu khang tiilou puni. Sei tuang Saint Thomas Aquinas ruina Ravguangc guangcdic khang rui lungning gutna, kamei tuang ningting khou ruina sinsw suina meic guayna khang hi suina hilou kumna, aniu khou ni ningting tiilou kanmei, suaihiam tiilou kanmei tei sinsw suina meic guayna khang sinsw e thei, aniu ni saint akhat sinsw ngam puni the, saint akhat sw ngam puni, khatni Ravguangc khou niam kaimei sw ngam puni the. Sei hei meic kaguayna khang Saint Thomas Aquinas ruina huayney khalou diu. Thowkumhmei zanc Thomas Aquinas twna phouloumei kaguay ta ni neihlamei tuang feast twna zingthuan ruilou pi tuang the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.